staying by your side, just so I knew you were okay. I was opening the door just to see if you would walk through. I started painting all the walls just to see if you liked the shade. I would love just to be stuck to your side with anyone else, anyone. Nandito kayo sa Radyo Sagada, 104.7 FM. Damdamat Radyo Sagada. Di Radyo Sagada kutumuna titangatang nga mangidanon kadagiti damdamat. Iti 104.7 FM, idanon ni kada kayo ti madama mapaspasamak iti pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamat Radyo Sagada. Naimbagag sa papapagayab gagayam, din manaman iti oras iti panakaidano nagiti damdamag ita nga aldaw, iti Huwebes, manipod ka nagiti damdamag lokal, national, ken regional. Manipod ka nagiti umuna damdamag iti lokal, iti naipatungpal, iti barkada, iti sagada, inyo na itagiti barangay suyo ken ang kilang. Di Barangay Kalinisan de Wino Barkada Program ket agpatuloy amang papaknang iti panakikadwa ken panang partisipar iti komunidad iti panang salimutmut iti kinadalos iti ilitis iti sagada. Municipal Local Government Operations Officer MLGOO iti Sagada ani Martis Carreño iti nangidaulo iti assessment team akadwa dagiti representative iti PNP Sagada, Office of the Mayor ken staff of the Radyo Sagada. Naisayangkat iti panangusisa iti Barkada Program iti Department of the Interior and Local Government DILG. Na sangayan iti panagkurnos iti duwa nga barangay iti South Zone, Barangay Suyo ken Barangay Angkilang. Kaspaset iti lokal patakaran dagiti pagtangan na asaan makiya danggay iti na ituding panaglinis ket agbalin iti isnak para kadigiti nakipaset. Asaan bumaba iti 300 pesos iti patinggana. Dagiti barangay kat araramidan mat iti nasaya at panag-segregate iti basura, wano panag-segregate iti basura, makolekta iti komunidad. Iti na-segregate a basura kat ipan iti Materials Recovery Facility, wano MRF iti barangay, kabayatan nga agur-oray iti naka-schedule nag-ala iti track iti local government unit when LGU ang mangala iti basura. Sigun kanag iti opisyales, dito programa kat mangpabaknang iti disiplina. Panagkakabsat ken panagkakadwa iti komunidad iti panang salimutmut, iti naimpusuan ken nasaya at kapigsa iti salunat. Iti dumapay lokal na damdamag ti RHO Sagada nang idanon iti serbisyo medical iti barangay dagdagen ang kilang. Ti Rural Health Unit RHO ti Sagada katang ipatungpal iti nasayat a barangay activity for health anang yug mangwinamang iti serbisyo pang salunat iti umili. Dahito ang programa kat na sayangkat iti barangay dagdag iti April 15, 2026 kan iti barangay Angkilang iti April 22, 2026. Dagiti aktibidad anay rami iti duwa barangay kat
sisigud matlaeng kabilang dagito iti breast examination para kadagiti nasawaan na babae tapno matulungan ti agdama panagamam mo ken panangisalimot-mot iti salunat ken mapuwersaan dagiti sakit iti suso. Para kadagiti ubing na iti vitamin para kadagiti edad 6 a bulan aging 59 a bulan tapno mapabaknang ti resistensya ken nasaya at panagduas iti lasag. Siguro na kadagiti opisyal ti salunat dagitoy an outreach activities at agserbi amang papigsa iti panakaala iti umili ti serbisyong medikal ken mangpabaknang iti preventive healthcare iti level ti barangay. Iti damdamag regional iti Baguio City Hall manginang patungpal iti Careless Day iti Earth Day. Nang ipatungpal ti Baguio City Hall iti Careless Day iti April 22, 2026 as pasat iti panakailagip iti Earth Day. Naingat maawagan dagiti aming empleyado iti gobyerno iti syudad, dagiti bisita ken residente mapan iti Baguio iti nasaong aldaw amang usar iti pampublikong transportasyon. Magmagna wenno ag bisikleta tapno makatulong iti panakabasit iti pollution ken trapiko. Sigun iti Memorandum number 66 series iti 2026 pinirmahan ni Benjamin Magalong, iti daytoy nga inisyatibo ket mangipapilig iti panakaammo iti publiko iti panangsalaknib ti aglawlaw ken panagtignay wenno panangitag-ay iti mas napintas ken na pateg awagas ti transportasyon. In palagip ti alkalde at nga iti agtultuloy panagngatu iti presyo ti gasolina ti Careless Day ket saan lang amay sa kalikasan no di ket practical mat asong bat iti agdama akarit iti enerhiya ken ekonomiya. Kaya't namat papasitin iti panagusar iti gasolina ken wenno papiksan iti panagusar iti alternatibo pagbiyahe. Naingot anaawagan iti publiko makipagkaykay sa babawen iti panagpagna wenno panagbisiklita ken panagusar iti pampublikong transportasyon tapno magunod dagiti panggep iti daytoy programa. Manipod mat kadagiti ulo ti damdamag Manipod mat kadagiti ulo ti damdamag national iti LTFRB nakita dangahan nga agparehas iti listahan dagiti driver manipod iti TNS ken motorcycle taxis. Nasarakan da dagiti haan na panagtutunos iti listahan dagiti driver nga insubmiter dagiti kumpanya iti Transport Network uno TNC ken motorcycle taxi operators iti Land Transportation Franchising and Regulatory Board wenno LTFRB ken Department of Social Welfare and Development DSWD. Dagiti duwa nga ahensya ket agusar kadagiti alista na mangipatungpal kadagiti programa ti tulong pinansyal para kadagiti POV drivers nang rona iti baet iti panagnato ti presyo ti gasolina gapo iti tension iti Middle East. Insigon kini LTFRB Assistant Secretary Vigor Mendoza dakkel iti diferensya dagiti datos nga naisumiter iti LTFRB kumpara iti DSWD. Inayon na pay
Posible adaan kadwa iti listaan nga haan nga aktibo wenno dagiti driver nga nangted iti haan nga parehas nga datos. Kanayunan pa iti lokal a damdamag, manalon iti probinsya iti Benguet, maguy-guyo-guy aga parehistro iti RBSA. Maguy-guyo dagiti manalon iti probinsya iti Benguet nga parehistro da iti Registry System for Basic Sectors in Agriculture no RBSA. May basar iti datos dumanon iti agarup 76,000 dagiti agdamang nakarehistro iti manalon, Fisher Fox ken dagiti agtutubo. Kabayatan na inlawlawag ni Dilina Juan, agriculturists iti probinsya ti Benguet asaan anarigat iti agparehistro gaputa kasapulan laang ti ID tax declaration wenno land title. Mabalin matlaang iti barangay certification amang ibagbaga makitaltalon iti maysa aman nalon. Inpakaawat ni Juan anapatag iti basaran ti national government iti panakipaay iti anyaman at tulong. Manipod mo iti damdamag international iti duwa barko J Strait of Hormuz maata pahinarang iti Iran sigun iti report. Maata pahinarang ken kinamag iti Iran iti duwa barko nga agdaldalya sa iti Strait of Hormuz sa iti napalabas nga aldaw sigun iti report. Sigun iti nasao report sayangkat iti Islamic Revolutionary Guards Corps sa iti panangharang iti duwa barko gapu iti maatap ang maritime violations. Dahito iti muna report iti aktual panakaristar iti may sa barko iti Hormuz manipod iti nginmato iti tension iti Middle East. Kagidan dahi tayong pakaamu iti may sa British Maritime Security at talo a barko iti tinamaan ti bala iti paltog timat lang Strait of Hormuz. Iti birthday tayo waragawag ni United States President Donald Trump at temporaryo ang may pasardang dagiti plano ang panagkatake iti Iran kalpasan ang maatap kinid daw dagitoy iti Pakistani mediators. No pagkasta impatang ni President Donald Trump ngagtalinad lata dagiti naval blockade iti Hormuz kontra iti barko ti Iran. Sigun mat iti Iran na ikonkonsiderada nga act of war. Tikada iti naval blockade sa Jaya ken nagpantapay daytoy asaan da alokatan ti Strait of Hormuz. Aging kasaan nga agsardeng ti Estados Unidos iti panang pangtana kadakuwada. Iti agdama saan pa lang nalawag no posible iti panang rugi manan iti peace talks iti nagbaatan dagiti masaknan pagilyan. Kada kita pa lang dagiti maibingay tayo itatadamdama kita aldaw na imbag manang aldaw kada kayo amin ngawan labas iti nang ibingay kada kiti damdamag awan sa palian ni Manugyo Rafi Kagayam ken kakabsat.